Pini bangke nalitum afan nili Assam government pen kelon spon a scheme aputhak sila bangso video long nang than pachini ponikpo lapen scheme amen bang la son hello Atmanirbhar Yojana scheme lo lapen la bangso scheme a details ban nalitum kai ke son la bangso video arlo si klarda ka lam bangke thekpon long ikpo lapen nalitum han tuning ripon alam the bang la puilo nalitum la son latest update wareng warsai lapen scheme update lapen ka son update nalitum kilong versi afan labangso YouTube channel nalitum subscribe ikon lapen tini nepin pen nalitum like ingsi nalitum pi ikon lapen misen a comment nalitum tog ikon tangti pathiek pen labangso scheme aputhak le non pathiek pen lang polonang lapen chithan polonang lapenon important alam chithan polonang matiklar dak pendak insonsoni alam lang polonang labangso scheme amen labangke Atmanirbhar Assam Yojana pulo mate AAY pustame labangso short form bang pupon iglo labangso scheme amen ne lapen labangso scheme dak kelon spon adet dak 12 September 2023 lo lapen kelon spon adim amen lake Assam lo lapen ake hai himonto bisa sarma pensi labangso scheme dak kelon spon lo lapen labangso scheme dak cheng poni labangke 23 September 2023 pensi cheng pon po lapen official portal ban anta semarik elang lata publish da po la so Atmanirbhar Assam Yojana labangso portal lapen dak training period bangke dak 1 month analitum training pinang po lapen kumabang pu abang pitum si apply dun loima labangso scheme labangke dak unemployed youth tum si apply dun long pom mate wareng warsai kave abang pitum si apply dun iglong po lapen amount dak kipi ponji labangke 2 to 5 lakhs analitum long pon ikpo lapen benefit mate ali bang ko PPC kelong pon labangso scheme labangke lason lo daki tokpon nalitum thekpon long ikpo the government wants to generate employment opportunities for the unemployed youth in the state as the state along stame wareng warsai kawe tum bangai pinang an arisoi jang tum do la silabang su scheme kelon spone alang litum phanlo lapen under Mukhiyamantri mate the Atmanirbhar Assam scheme provides benefit to 1 lakh youth lak ingsi abang phi arisoi jang tum hansi labang so scheme bang dak kilon spon lo lapen the applicant gets rupees 2 lakhs to 5 lakhs financial assistance from the state government ahin pen dak lak hini pen chengpon pen lak pho an alang litum han pipon ikpo lapen the government provides a skill training facility to the applicant for a period of 1 month chiklo yojona fund dak government ahin penstame skill training bange en pon ikpo mate pidun iknang po lapen the amount will be given the basis of the education qualification of applicant and their skill lapen kachar liang deng son kithek mate kitu o lapen asap so knowledge mate skill du chet abang phi tum hansi ingwai pon ikpo pustame dak tok pon iklo lapen eligibility criteria bang lason hello Atmanirbhar along eligibility mate ki jogdun long exam mate labang soli ki long dun ji details ban dak tok pon iklo the applicant who wants to apply for the Assam Atmanirbhar scheme must be permanent resident of this state mate Assam state arlo kido arisoi jang mate abang pitum sila bang so scheme bang ke apply dun long ikchat po the applicant must be unemployed lapen hala ke apply dun abang pitum wareng warsai ka vedet atum nang po lapen you should have good education qualification lapen skill nalitum ki thek stame do ik o lapen asap so kaprek asai ki claim la so labang so skills tame do ik nang po lapen documents bang ko PPC labang so Atmanirbhar scheme along documents ki pidun nang jima mate kinang jima labang so puthak non lang pono nang documents kinang ji labang ke lason lo education qualification certificate bang do ik nang po
Lapendak skill training certificate if you have any jongsi kopine skill nalitum kachar litang do pulta labangso skill certificate nalitum arideng do ignang po ave pulate labang ke accept pon po lapen kinang sot labang ke dak Aadhaar card nalitum arideng do ignang po lapen identity proof afan nalitum voter ID le pidun stame chok lapen bank details mate bank account nalitum pidang po lapen registered mobile number nalitum kayu suwoy a mobile number bang pidunang po mate ka active voy a mobile number lapen nalitum email ID stame pidun ignang po lapen passport size photograph dake tokpon bang chok edalo passport posi tokpon iglo lapen passport size photo nalitum upload dun ignang po lapen signatures tame nalitum upload dun ignang po nason lo lasila bangso Mukhiyamantri karelisi ada dak fix bangke nalitum thekmon long ikpo dak nili na piklang ponji afan bor ipon ikpo as per the government official Mukhiyamantri Atmanirbhar Assam scheme portal will be released 23 September se release pon pola and the registration process will start from the same date also arni pensi registration fanta start po mate ka apply dun ta hola so date pensi nalitum apply dun ignang po lapen online ka apply ji afan nalitum na sondo nalitum hola so arni stame labang so portal bangke release pon ikpo lapen nalitum labang so YouTube channel long stame thek pon long ikpo nalitum jongsi release iglo polote lapen nalitum aprangsi Atmanirbhar labang so official website on dam ignang po lapen once you have the portal to click Mukhiyamantri Atmanirbhar Assam scheme hodak nalitum login mate registration ya fa nalitum hodak nalitum details amen mobile number lapen email ID hai hui nalitum tokdun ignang po lapen registration tang det fit nalitum puthot login ponto nang po login pendet nalitum hodak scheme details ba nalitum atheng no do ikpo mate application a form nalitum atheng no do ikpo lapen hola bang so application na long nalitum kinang so details ba nalitum fill up nang po lapen documents hai hui nalitum upload thai pen fit plus labang so form nalitum submit ignang po submit ik det pen nalitum pan hodak acknowledgement alus talong nang pi ikpo lapen nalitum hola bang so lu bang nalitum free note ik det nang po lapen non dak bangan non released pon ik ilang labang so a portal mate official website bangke la sidak 23 September aho release pon lopulna nalitum labang so YouTube channel long stame thek pon long ikpo lapen ka apply ni a process tame nili nalitum pan hola bang so hut napiklang pon ikpo asinalitum non la kinang so documents nalitum ready ikbomon lapen nalitum marideng chipi ikbomon lapen labang so video ta nalitum share un unshare iko karbeng long aras tame palang iknang lapen pachini iknang lapen la son na beta nalitum karjulong verji afan labang so YouTube channel nalitum subscribing on lapen tini nipin pen nalitum liking sita pi ikun asipini video long bang nili la short information nang kipi bang la anchot lo lapen labang so official article nalitum jong silang iki pulten nili telegram channel long pi ikpo hodak stami nalitum homri ingon lapen details nalitum hodak thekpon long ikpo tangte pinia video long bangai pathiek pen la anle ing ton pon iknang du me thak me kadu kawe karbitich 2.0 YouTube channel long kelang ara do an fastame nilihin pen kardom to change your